إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقد تحدثنا في البارحة عن قضية مهمة، ألا وهي قضية سمات المنهج السلفي، وذكرنا بعض السمات المهمة التي ينبغي على كل مسلم وعلى كل صاحب منهج سليم وعلى كل سني سلفي أن يتمسك بهذه السمات، وأن يعمل بها، وأن يعتقدها، ويهتدي بهديها، ويسير كما جاء في الكتاب وكما جاء في سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وهناك سمة عظيمة سنجعلها حديثنا في هذه الكلمة، وهذه السمة سمة مهمة امتاز بها منهج أهل السنة والجماعة، وهذه السمة هي الوضوح في المنهج، الوضوح في المعتقد. تجد السني وتجد السلفي المتمسك بعقيدته الذي يمشي على وفق ما جاء في الكتاب وفي السنة، تجده واضحا في معتقده، معروفا في منهجه، لا خفاء في منهجه، ولا يتدسدس يمينا ويسارا، ولا يخفي وجهه عن الناس، بل تجده واضحا وضوح الشمس، واضحا وضوح الشمس في رابعة النهار. فمعتقده واضح وطريقته واضحة، والناس يشيرون له بأنه سني وبأنه سلفي. هذا من السمات المهمة التي امتاز بها أهل السنة عن غيرهم، بخلاف أهل البدع فإن طريقتهم السرية وطريقتهم الخفاء، ويعملون في الخفاء ويحكون في الخفاء، لا وضوح عندهم، بل تجدهم يتدينون بالتلون وبالتلاعب في الدين. أما السلفي فإنه ليس عنده شيء من هذا التلاعب، وليس عنده شيء من هذا التلون، بل لسانه ينطق عما في قلبه، ظاهره كباطنه لا خلاف بينهما، دائما يظهر المعتقد الصحيح، لا يحابي في دين الله ولا يخاف في الله لومة لائم. وإذا تدبرت منهج أهل السنة والجماعة وما أصلوه في التعامل مع المخالفين، وما أصلوه في طريقة أهل السنة مع المخالفين من أهل البدع ومن غيرهم، تجدهم يؤصلون هذا التأصيل غاية البيان، ويبينونه غاية الإيضاح. لذلك تجد أنهم مثلا يؤصلون في قضية هجر أهل البدع، يؤصلون في قضية هجر أهل البدع ووجوب هجر أهل البدع، وأن المصلحة للهاجر وللمهجور تقتضي أن يبني معاملته لهذا المبتدع بالهجر وبالابتعاد عنه. وهذا الهجر الذي هو أصل من أصول أهل السنة والجماعة في تعاملهم مع أهل البدع، وهو مناط بحسب المصلحة، يجب أن ينظر فيه في قضية أنه من النواحي المهمة لتقرير الوضوح في المنهج. لماذا أصلوا قضية هجر أهل البدع؟ إنما لوضوح السلف والابتعاده عن أهل البدع. فتجد أهل السنة في ناحية وأهل البدع في ناحية، هجروهم ونابذوهم وعادوهم، لا علاقة لهم بهم ولا يدخلون معهم، بل السني واضح، وذاك في غيابة الجب يتمهمه ويضيع، ولا تجد له مستقرا ولا يقر في قرار. لذلك إذا نظرت أيضا في كتاب الله وفي السنة وفي آثار السلف الصالح، تجد هذا التقرير لقضية هجر أهل البدع موجود ومقرر، وأهل العلم ينقلون عليه الإجماع، وقد نقله أكثر من 30 إمام في كتبهم المصنفة في العقيدة، كلهم ينقل إجماع أهل السنة على وجوب التحذير وعلى وجوب هجر أهل البدع بحسب المصلحة.
نذكر لكم أثر عن عمر رضي الله تعالى عنه. خرج في وقته وفي خلافته رجل يقال له صبيغ بن عسل. وقصة صبيغ بن عسل هذه وحدها تكون مدرسة، وفيها من الفوائد الشيء الكثير، وفيها من الأصول الشيء الكثير. فهذا صبيغ كان يأتي إلى الناس ويضرب كتاب الله بعضه ببعض، ويلبس على الناس: ما الذاريات ذروة، ما الحاملات وقرا، فيأتي بالمتشابه من القرآن ويلبس على الناس ويحاول التلبيس. فسمع به عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، فدعاه وأتى به في مجلسه، فدخل عليه أو دخل على عمر فقال له: من أنت؟ قال: أنا عبد الله صبيغ. هذا صبيغ بن عسل يقول هكذا: أنا عبد الله صبيغ. فقال له عمر: وأنا عبد الله عمر. وكان قد أعد له عراجين النخل، أغصان النخل التي يجلد بها، فضربه على رأسه حتى أدماه، يعني حتى خرج الدم من رأسه. ثم أمر به بالسجن فسجن، ثم دعي مرة أخرى من اليوم الآخر فضربه على رأسه حتى أدماه، وفعل به هكذا في المرة الثالثة وضربه حتى أدماه. فقال: يا أمير المؤمنين، إن كنت تريد أن يخرج الذي في رأسي فوالله قد خرج، وإن كنت تريد قتلي فاقتلني وأرحني. فقال: لا. ومع هذا الضرب ومع إظهار هذا المخالف التوبة لم يكتفي عمر، لأن الأصل الوضوح في المنهج، ولأن الأصل أن يبتعد المخالف عن أهل السنة فلا يلبس عليهم دينهم وعقيدتهم. فأمر به عمر رضي الله عنه أن ينفى إلى البصرة، وأمر ابن مسعود وكان والي البصرة أن يأمر الناس بهجرانه سنة كاملة. فكان كلما جاء إلى مجلس يقوم عنه الناس ويقولون: عزمة أمير المؤمنين، أي عزم علينا أمير المؤمنين أن نهجره ونتركه، وأمرنا أن نهجره ونتركه. فحتى مضى عليه سنة كاملة وهو في هذه الحال لا يدخل مع أهل السنة ويبتعدون عنه. فأرسل ابن مسعود إلى عمر رضي الله تعالى عنه يقول له: إن صبيغ قد حسنت توبته ورجع إلى مذهب أهل السنة وترك ما كان عليه، فأمر الناس أن يرجعوا إليه. انظر كل هذا الحرص من أجل الوضوح في المنهج، من أجل السلامة للرعية، ومن أجل السلامة لأهل السنة والجماعة لئلا يدخل فيهم أهل البدع. ثم مضى بعد ذلك في خلافة علي حتى خرج الخوارج فجاءوا إلى صبيغ، وهذا فيه تلبيس أهل البدع واستغلالهم للمواقف واستغلالهم للأحداث السابقة وكيف يكيدون بأهل السنة والجماعة. جاء الخوارج إلى صبيغ بن عسل فقالوا له: يا صبيغ، إن اليوم يومك، فلتخرج إلينا فلتقاتل معنا المسلمين، أو بزعمهم الكافرين. فقال لهم كلمة عظيمة، قال: لا، لقد أدبني العبد الصالح، لقد أدبني العبد الصالح، يعني عمر بن الخطاب. فأظهر توبته وحسنت سيرته بعد ذلك على ما يذكره أهل العلم. فهذه القصة وهذه الحادثة واقعة عظيمة تبين منهج أهل السنة مع المخالفين ومع من يريد الدخول في أهل السنة لإيقاع الخلاف فيما بينهم ولتشتيت شملهم وللتفريق بينهم ولإلقاء الشبه ولحرفهم عن منهج أهل السنة والجماعة، المنهج الذي ينبغي أن يسار عليه مع هذا الشخص مثل ما سار عليه الصحابة والتابعين مع صبيغ بن عسل ومع غيره من الأمثلة، والأمثلة على ذلك كثيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. به نستعين على أمر الدنيا والدين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Pada pembicaraan tadi malam kita telah membahas tentang ciri-ciri seorang salafi, dan hendaknya setiap ahlu sunnah wal jamaah, setiap orang yang mengaku dan ingin menjadi seorang salafi, semestinya dia berpegang teguh dengan ciri-ciri yang telah kita ketahui tadi. Dan masih ada lagi satu ciri penting
bagi Ahlus Sunnah wal Jamaah yang akan dibicarakan pada kesempatan kali ini. Ciri tersebut adalah tentang kejelasan dalam prinsip. Ahlus Sunnah wal Jamaah Salafi, seorang yang jelas prinsipnya, jelas manhajnya. Dalam akidah, jelas keyakinannya. Dalam prinsip-prinsip keagamaan, jelas prinsip-prinsip dia. Maka dia akan menampakkan prinsip-prinsip tersebut. Berani menampakkan prinsip-prinsip itu di hadapan siapa saja yang di hadapannya. Dan tidaklah dia menyembunyikan wajahnya. Tidaklah ia menyembunyikan jati dirinya di hadapan manusia yang ditemuinya. Berbeda dengan ahlul bid'ah, yang ciri utama mereka adalah as-sirriyah, yang ciri utama mereka adalah bersembunyi-sembunyi. Tidak berani, tidak mau menunjukkan jati dirinya siapa. Tidak jelas dalam prinsipnya. Mungkin berubah-ubah dari hari ke hari. Dengan maksud untuk menipu siapa yang di hadapannya. Sedangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah, seorang salafi, seorang sunni tidaklah demikian. Apa yang dia katakan sama dengan apa yang ada di dalam hatinya. Apa yang ia tampakkan di hadapan orang lain sama dengan apa yang ia sembunyikan. Tidak mau diketahui oleh orang lain. Dia tidak berbasa-basi dengan mereka. Dia tegas, jelas prinsip, perkataan dan manhajnya. Itu semua karena mereka memiliki prinsip-prinsip yang jelas dalam bermuamalah dengan orang-orang yang menyelisihi mereka dalam permasalahan agama ini. Seperti misalnya menghajar, menjauhi ahlul bid'ah demi untuk kemaslahatan. Kemaslahatan orang yang menghajar, orang yang menjauhi, dan kemaslahatan ahlul bid'ah yang dijauhi. Maka kaidah dalam hal ini telah dijelaskan oleh para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kaidah-kaidah yang jelas, bahkan menjadi salah satu prinsip utama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tidak lain itu adalah dalam rangka menjelaskan seperti apa prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah, seperti apa manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka seorang sunni, seorang Ahlus Sunnah, seorang salafi, dia orang yang jelas manhajnya, jelas prinsipnya. Sedangkan ahlul bid'ah, mereka orang-orang yang tidak jelas prinsip, karena mereka selalu berubah-ubah dari hari ke hari. Dan para ulama rahimahumullahu ta'ala telah menjelaskan permasalahan ini dalam buku-buku yang mereka karang. Sehingga bisa disebutkan 30 ulama sepakat untuk permasalahan keharusan menghajar ahlul bid'ah, ahlul ahwa, orang-orang yang mengikuti hawa nafsu, yang menyimpang dari jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah, sesuai dengan pemandangan kemaslahatan. Harus ditimbang kemaslahatan dalam melakukan hajar kepada ahlul bid'ah. Sebagaimana disebutkan dalam riwayat bahwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, di masanya, di zamannya, ada seorang yang namanya Sabir. Orang yang suka membenturkan satu ayat dengan yang lainnya. Membawakan ayat-ayat mutasyabihat di hadapan orang-orang awam, sehingga memunculkan syubhat di kalangan mereka. Dan tentunya dari kisah kejadian dan apa yang dilakukan oleh Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ini terdapat banyak faedah yang bisa kita ambil, yang bisa kita simpulkan. Maka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu memanggil
Sobir ini, dan kemudian ketika dia datang, Umar bertanya kepadanya, siapakah kamu ini? Sobir menjawab, aku adalah Abdullah Sobir. Maka Umar pun menjawab, aku adalah Umar, juga hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada saat itu Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu telah menyiapkan padanya gagang bunga kurma. Yang di situ ada beberapa tangkai bunga kurma yang tentunya apabila digunakan untuk memukul cukup untuk menyakitkan. Maka Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu memukulkan tangkai bunga kurma tersebut sekali, besoknya diulangi demikian lagi, besoknya dipanggil lagi dan dipukul seperti itu juga sampai berdarah kepala Sobir pada saat itu. Maka kemudian Sobir mengatakan kepada Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wahai Amirul Mukminin, kalau engkau bermaksud dengan memukul kepalaku sehingga sampai berdarah ini agar mengeluarkan apa yang ada dalam kepalaku, demi Allah sudah keluar apa yang ada dalam benakku dari penyakit membenturkan satu ayat dengan ayat yang lainnya, selalu mengikuti ayat-ayat mutasyabihat. Adapun apabila engkau ingin membunuhku, maka bunuhlah aku dengan cara yang baik. Maka tentunya Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu menginginkan tujuan yang pertama, bukan tujuan yang kedua. Dan tentunya tujuan Umar dalam hal ini adalah dalam rangka menjelaskan bagaimana prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam bermuamalah dengan orang-orang yang menyimpang. Kemudian Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu memutuskan agar Sobir ini dikucilkan, diusir dari Madinah ke kota Basrah, dan memerintahkan kepada kaum muslimin yang ada di Basrah untuk menghajar dia, untuk tidak berhubungan dengannya, untuk tidak berbicara dengannya selama 1 tahun. Sehingga setiap kali Sobir menemui kaum muslimin yang ada di sana, maka muslim tersebut, sunni tersebut ingat dengan janji yang disampaikan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu untuk tidak mendekati, untuk tidak bergaul dengan Sobir sampai berjalan 1 tahun lamanya. Sehingga kemudian Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu yang mengkhabarkan kepada Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu bahwa Sobir telah bertaubat dengan taubat yang baik, telah kembali ke jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah, telah menjaga akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka kemudian baru Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu memerintahkan kepada gubernur Basrah dan kaum muslimin yang ada padanya untuk tidak lagi menghajar Sobir dan bergaul dengan baik kepadanya karena dia telah bertaubat. Pendidikan dari Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kepada Sobir ini sangat berguna baginya. Dan betul-betul dia kemudian berpegang teguh dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sehingga pada saat muncul orang-orang Khawarij memberontak di zaman Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu ataupun sebelumnya, mereka mendatangi Sobir ini dan mengatakan, dan lihatlah di sini bagaimana Ahlul Ahwa, bagaimana Ahlul Bid'ah, dari bagaimana orang-orang yang menyimpang berusaha untuk mengungkit-ungkit kembali permasalahan yang sudah lama. Mereka datang kepada Sobir dan mengatakan, ini adalah kesempatan bagimu wahai Sobir. Ini adalah hari di mana kamu semestinya akan
mengeluarkan kembali apa yang engkau miliki. Ayo kita perangi kaum muslimin. Maka jawaban Sobi kepada mereka, sungguh aku telah dididik oleh seorang hamba Allah yang saleh, Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, dengan pendidikan yang nyata, pendidikan yang jelas, pendidikan yang sangat berguna. Maka dia enggan, maka dia menolak untuk ikut bergabung dengan mereka barisan orang-orang Khawarij. Maka kejadian ini, ma'asyiral ikhwah rahimani wa rahimakumullah, jelas menunjukkan bagaimana prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah terhadap orang-orang yang menyelisihi. Bahwa sikap mereka merupakan sikap yang tegas, sikap mereka merupakan sikap yang jelas. Itulah kejelasan prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan permasalahan itu juga kemudian dijelaskan dan dipegang oleh para sahabat yang lainnya. Para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum menjelaskan, mempraktekkan kepada para tabi'in bagaimana sikap yang benar, bagaimana sikap yang jelas dalam bermuamalah dengan mereka orang-orang yang menyimpang. ومما يدل على وضوحهم في المنهج وظهورهم في التمسك بالكتاب والسنة، وهذا كما قلنا من سمات أهل السنة والجماعة، هو تحذيرهم من أهل البدع وتحذيرهم من المبتدعة. لذلك تجد كتبهم مليئة بالتحذير من البدع وبالتحذير من المبتدعة، يحذرون من البدعة نفسها ويحذرون من الحزب نفسه ويحذرون من المبتدع بعينه، لا يتورعون عن ذلك ولا يعدون ذلك من الغيبة المحرمة، بل هو من الغيبة الجائزة التي أجازها الشرع، بل هي من النصيحة لدين الله سبحانه وتعالى. فهذا التحذير من البدع ومن الأحزاب المبتدعة ومن أهل البدع بأعيانهم وأسمائهم، كل هذه الأمور تدل على وضوحهم في المنهج، يحذرون منهم لئلا تنغمس الصفوف ولئلا تختلط الصفوف، وكل صف يكون على حدة، أهل البدع مع بدعهم وأهل السنة مع منهجهم السلفي النقي الصافي، لا يأخذون من المبتدعة ولا يدرسون عليهم ولا يقرؤون كتبهم، بل في كتب أهل السنة الكفاية وفي كتب أهل العلم الغنية. لا حاجة لنا في كتب المبتدعة ولا حاجة لنا في سماع أشرطة المبتدعة، ولا نقول كما يقول أهل الأهواء تلك الشبهة الشيطانية خذ الحق منهم واترك الباطل. نقول نعم، الحق يؤخذ من كل إنسان، إن جاء إنسان عرضا وعرض علينا حقا فإنا نقبل منه هذا الحق مهما كان ابتعاده عن الله، فإنا نأخذ الحق، لكن هذا الأمر لا يدل على أننا نبحث عن الحق عندهم ونذهب نسمع أشرطتهم من أجل أن نأخذ الحق ونترك الباطل، أو نقرأ كتبهم من أجل أن نأخذ الحق ونترك الباطل. هذه الشبهة هي التي أضلت كثيرا من الشباب، يجد في نفسه ويظن في نفسه أنه قوي في عقيدته وأنه قوي في منهجه، فيأتي يقرأ ولا يبالي لمن يقرأ ولا يبالي لمن يقرأ، فيقرأ للإخوان ويقرأ للقطبي ويقرأ للتكفير ويقرأ للأشاعرة والمعتزلة، ثم يقول أخذ الحق وأترك الباطل. فليعلم هذا الرجل أنه إن استمر على هذه الطريقة فإن مآل الباطل أن يلج إلى قلبه، فإن مصير الباطل أن يلج إلى قلبه. لذلك كان الأئمة الكبار أهل العلم الكبار من المتقدمين، أيوب السختياني وابن سيرين رحمهم الله تعالى، هؤلاء أهل المنزلة الرفيعة وأهل العلم الكبير من التابعين، يأتيهم المبتدع ويقول لهم أناظركم أناقشكم، يقولون لا، فيقولون اسمعوا منا كلمة، فيضعون أصابعهم في آذانهم ويقولون ولا نصف كلمة، فيقول ذاك الرجل لأيوب أقرأ عليك القرآن، قال لا تقرأ علي حتى القرآن. قال سئل عن ذلك فقال هذا الإمام تلك الكلمة النفيسة، قال إن القلب ضعيف فلعل الباطل يدخل فيه،
فمن يخرج هذا الباطل من القلب؟ لعله أن يقرأ آية علي فيحرف معناها فأضل بعد هذا التحريف. ومع هذا مع أنه من الأئمة الكبار وتلك المنزلة، فكيف بنا نحن الضعفاء؟ كيف بطلاب العلم الذين يحسنون الظن بأنفسهم حتى يرضيهم هذا الإحسان للظن على وجوههم فينقلبوا فيصبحوا من المتحزبين. يذكر شيخ الإسلام ابن تيمية عن الغزالي أنه قرأ كتب الفلاسفة من أجل أن يرد عليهم حتى انغمس في مذهبهم وفي معتقدهم فضل. وهكذا الأمثلة كثيرة ممن درس على مبتدع فأضله وانتسب إلى التشيع، وممن درس على أشعري فتأثر به فانتقل إلى مذهبه وقد كان في بداية أمره على السنة. يذهب وهو سني فيدرس على المبتدع ويختلط به ويقرأ له ولا يبالي، ثم ينقلب على وجهه فيصبح داعية إلى البدعة، بل يصبح محاربا لأهل السنة والجماعة. فهذا كله من الوضوح في المنهج. وكذلك من الوضوح في المنهج الأسماء التي تسمى بها أهل السنة وتميزوا بها عن غيرهم. فالسنة وأهل السنة منذ أن ظهروا كانوا في عصر النبي صلى الله عليه وسلم على قلب رجل واحد، لم تجد البدعة إليهم سبيلا ولا وجدت إليهم طريقا، فكانوا يسمون بالمسلمين وبالمؤمنين. ثم لما ظهر الكلام وظهر الخروج سموا بأهل السنة والجماعة لأنهم يأخذون بالسنة ويلتزمون بجماعة المسلمين. ولما ظهر أهل الرأي ممن يقدم الرأي على الحديث سموا أهل الحديث. ومما بعد ذلك لما ظهر الذين لا يبالون بآثار السلف ولا يسمعون للصحابة ولا للتابعين سموا بأهل الأثر. ولما ظهر أقوام يقولون نحن على الكتاب والسنة سموا سلفيين، لأنهم يأخذون الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح ولا يقتصروا فقط على الكتاب والسنة بعقولهم وأفهامهم، بل يسمون أنفسهم السلفيين من منطلق أنهم يأخذون الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح. وكذلك فإنهم ظاهرون في مذهبهم لا يأخذون بالسرية، فالسريات من علامات أهل البدع ومما يدل على أن في قلوبهم شيء. يقول عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى: إذا رأيت القوم يتناجون بأمر دون الناس فاعلم أنهم على تأسيس ضلالة. فاعلم أنهم على تأسيس ضلالة. إذا رأيتهم في سرية وفي اجتماعات سرية وفيما بينهم لا ينقلون أقوالهم وعقائدهم إلى الناس ولا يدرسون الناس ولا يعلمون الناس، بل أمورهم تحتكر على الحزب فبينهم مجالس وسريات، فهذا ليس من أهل السنة والجماعة، واعلم أنهم على تأسيس ضلالة. وأهل السنة أيضا مع ظهورهم ينطوون تحت لواء ولي أمر المسلمين، لا يخالفونه ويعتقدون وجوب السمع والطاعة له. فإن كنت في بلد إسلامي مثل هذا البلد فالسمع والطاعة لولاة الأمر المسلمين ما دام حكامه مسلمون، فيجب السمع والطاعة لهم بالمعروف. أما أهل البدع فإنهم يضعون أمراء عليهم تحت الولاية الشرعية، ويضعون أمراء الدعوة وأمراء التنظيم وأمراء سريين، فهذا من صور الخروج على ولاة الأمر. هذه الإمارة الدعوية التي يفعلونها هؤلاء الحزبيين من صور الخروج على ولاة الأمر. بل أهل السنة والجماعة يدرسون ويعلمون ويسمعون لولي أمرهم ولا يرون معصيته في معروف، فإن أمر بطاعة وأمر بمعروف فيسمع له ويطاع ولا يعصى في معروف. ولا تجعل هناك إمارة ولا تجعل هناك حزب وحزبية، فهذه كلها من علامات أهل البدع والضلال. ومن أمثل الأجوبة التي سمعتها حول هذه الإمارة الدعوية فإنها تجعل حتى في بلاد الإسلام، حتى في المملكة العربية السعودية وحتى في الخليج عندنا يجعلون أمراء على مساجدهم، كل مسجد له أمير وكل حي له أمير، مع أن الولاية شرعية وولي الأمر موجود، مع هذا يفعلون هذا الأمر. فسألت شيخنا الشيخ حماد الأنصاري رحمه الله تعالى بعد خروجنا من المسجد النبوي، فقلت له: يا شيخ،
ما رأيك بمن يضع أمير بزعمه أمير دعوي مع وجود ولي أمر للمسلمين؟ فقال جوابا عظيما، قال: يقتل الآخر منهما، يقتل الآخر منهما، يعني أن هذا من صور الخروج، لا يريد قتله بعينه، وإنما يريد أن هذا قد يدخل في هذا الحديث ويدخل في نوع من أنواع الخروج على ولي الأمر، لأنه نازع ولي الأمر في إمامته ووازع ولي الأمر في سلطانه. إذن أهل السنة عندهم التحذير، وعندهم الابتعاد عن السرية، وعندهم الوضوح والعلن، وعندهم الانطواء تحت جماعة المسلمين. كل هذا من علامات الوضوح في المنهج. Di antara bukti dan dalil yang jelas bahwa manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah bahwa mereka telah menekankan dan mengajarkan prinsip keharusan mentahdzir, memperingatkan dari orang-orang pelaku bid'ah, dari ahlul bid'ah. Sehingga buku-buku karangan mereka dalam masalah ini dipenuhi dengan permasalahan mentahdzir dari ahlul ahwa, dari ahlul bid'ah. Mentahdzir terhadap bid'ahnya, memperingatkan dari orangnya, memperingatkan dari karya-karyanya, buku-bukunya, kaset-kasetnya, dan seterusnya. Bahkan mereka memandang manakala orang membicarakan mereka dengan menyebutkan nama-nama mereka, itu pun tidak termasuk ghibah yang dilarang, bahkan termasuk ghibah gunjingan yang diperbolehkan. Dilakukan tahdzir-tahdzir semacam ini dengan tujuan supaya tidak bercampur antara ahlul bid'ah dengan ahlus sunnah, sehingga seorang sunni tidak membaca buku-buku mereka, tidak mendengarkan kaset-kaset mereka, tidak mengikuti ceramah-ceramah mereka, kajian-kajian mereka, dan seterusnya. Karena pada dasarnya, pada apa yang dimiliki oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah, sudah merupakan satu hal yang cukup untuk mereka. Cukup bagi seorang sunni apa yang telah ditulis oleh para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cukup bagi mereka apa yang telah disampaikan para duat ahli sunnah wal jamaah, sehingga dengan demikian tidaklah lagi mereka butuh kepada orang-orang pelaku bid'ah, orang-orang hizbiyah. Tidaklah kita mengatakan sebagaimana perkataan sebagian orang ketika melihat buku-buku atau kaset-kaset ceramah seorang yang terfitnah dengan suatu bid'ah misalnya. Tidaklah kita katakan bahwa itu merupakan syubhat, kerancuan yang dilemparkan oleh syaitan. Maka pilihlah, ambillah yang benar, tinggalkanlah yang salah. Memang sebenarnya kita diperbolehkan mengambil kebenaran yang ada dari siapa saja. Tetapi ikhwas sekalian rahimani wa rahimakumullah, syubhat yang ada pada mereka yang mereka sisipkan dalam penyampaian-penyampaian mereka, dalam buku-buku mereka, begitu kuat. Sedangkan hati kita lemah. Mungkin kita tidak mampu untuk menfilternya, untuk memisah-misahkannya, tidak mampu untuk membantahnya. Maka sangat dikhawatirkan ketika ada orang yang memiliki prinsip seperti ini, untuk kemudian dia larut, hanyut, terbawa arus mereka. Tadinya dia sunni, tadinya dia seorang salafi, karena berprinsip seperti prinsip yang salah tadi, dia mau mengambil dari siapa saja, karena dengan percaya diri bahwa dia tidak akan terpengaruhi. Wala'iyadzubillah, kalau kemudian dia terus terbawa arus, sehingga kemudian ketika dia membaca buku orang-orang pengagum Sayyid Qutb,
pengikut Sururiyah dan sebagainya, atau bahkan membaca buku-buku orang Ikhwanul Muslimin, maka dia akan larut sehingga kemudian dia akan ikut dalam barisan mereka. Sehingga dengan demikian dia larut dalam kebatilan karena salah mengambil langkah yang tepat dalam permasalahan ini. Sementara ikhwan sekalian rahimani wa rahimakumullah, para imam yang besar, para ulama yang kuat kokoh ilmunya, seperti Ayyub As-Sufyani, Ibnu Sirin rahimahumullah, dan para ulama yang lainnya dari para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, baik dari kalangan tabi'in dan setelah mereka, ketika datang kepada mereka Ahlul Bid'ah, dan orang itu mengatakan, aku ingin berdebat dengan maka dia tidak layak. Bahkan ketika dia mengatakan, aku akan bacakan kepadamu satu ayat, maka seperti diriwayatkan Ibnu Sirin rahimahullah ta'ala mengatakan, tidak mau saya mendengar meskipun setengah ayat. Karena barangkali ketika dia membawakan ayat Al-Quran, dia bawakan ayat-ayat mutasyabihat, dan kemudian syubhat tersebut bercokol di dalam hati. Ketika sudah bercokol di dalam hati, menancap dalam hati, masuk ke dalam hati, siapakah gerangan yang mampu untuk mengeluarkannya? Seperti itu para imam yang besar, seperti itu para ulama yang kuat ilmunya, tinggi ilmunya. Bagaimana dengan kita? Bagaimana dengan kita orang yang jahil, orang yang rendah tingkat ilmunya? Tentunya mesti harus lebih berhati-hati dari mereka. Jangan kemudian karena berprasangka baik, ingin mengambil satu manfaat dari mereka, kemudian larut menjadi seorang yang menyimpang dari jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena berprasangka baik dengan mereka, kemudian menjadi seorang yang hizbi wal a'yadzu billah. Ibnu Taimiyah rahimahullahu ta'ala menyebutkan, seorang yang tadinya Ahlus Sunnah, tadinya berada di atas manhaj salaf, tapi karena dia merasa kuat, tergoda dengan dirinya sendiri, ta'ajub dengan dirinya sendiri, maka kemudian dia membaca buku-buku filsafat, maka wal'iyadu billah, kemudian dia larut, kemudian dia tenggelam, kemudian dia ikut memperbanyak barisan mereka, orang-orang hizbiyah, orang-orang ahlul ahwa, orang-orang yang menyimpang dari jalan Rasulullah alaihi salatu wassalam. Demikian juga ikhwah sekalian, termasuk di antara hal yang menunjukkan kejelasan prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita lihat dari sisi nama-nama Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang dengan nama-nama itu mereka membedakan diri dari kaum muslimin yang lainnya. Di zaman Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ketika para sahabat masih dalam satu hati, dan memang mereka demikian seterusnya, maka mereka dikatakan muslim. Maka jika mereka dikatakan muslimin, tidak ada nama yang lain pada saat itu. Tetapi begitu keluar orang-orang Khawarij yang memberontak, maka orang-orang yang tetap berpegang teguh dengan jalan Rasul alaihi salatu wassalam, mereka dikatakan sunni, mereka dikatakan ahlus sunnah. Ketika muncul orang-orang yang bertumbuh kepada akalnya, bertumbuh kepada pendapat mereka mendahulukannya daripada ayat Al-Quran dan hadis Rasul alaihi salatu wassalam, maka ahlus sunnah dijuluki dengan nama ahlul hadis. Demikian juga ketika muncul orang-orang yang meremehkan permasalahan hadis Rasul alaihi salatu wassalam, maka mereka dinamakan dengan ahlul asar. Ketika datang zaman setelahnya,
banyak orang mengaku mengikuti Al-Quran dan Sunnah, maka seorang Sunni, seorang Salafi dikenal dengan nama Salafi. Memahami Al-Quran dan Sunnah sebagaimana yang telah difahami oleh para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Sehingga dengan nama-nama yang seperti ini nampak jelas perbedaan antara Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenarnya dengan yang lain, dengan Ahlul Bid'ah, dengan Ahlul Ahwa. Termasuk di antara kejelasan prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah bahwa mereka seperti tadi jelas menampilkan jati diri mereka. Mereka tidak mengenal adanya sirriyah, tidak mengenal adanya taqiyah, tidak mengenal adanya rahasia penyembunyian jati diri dari orang yang lain. Maka Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala mengatakan dalam hal ini, apabila engkau lihat ada dua orang yang membincangkan suatu perkara hanya di kalangan mereka, tidak mengikutkan orang-orang yang lain selain daripada mereka, ketahuilah bahwa mereka itu sedang membangun suatu kesesatan. Ketika orang menyembunyikan berbagai macam permasalahan eksklusif pada diri mereka, bertemu di tempat-tempat khusus, membicarakan permasalahan-permasalahan khusus tersembunyi tidak diketahui oleh yang lain, maka pertanda bahwa mereka sedang bersepakat untuk membuat suatu kesesatan. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak demikian. Transparan, memberitahukan akidah mereka, memberitahukan jati diri mereka kepada yang lainnya. Berani untuk menampakkan apa yang ada di dalam hati mereka. Juga termasuk yang menunjukkan bahwa Ahlus Sunnah wal Jamaah memiliki prinsip-prinsip yang jelas adalah bahwa mereka adalah orang-orang yang menjunjung tinggi ketaatan kepada para penguasa. Mendengar dan taat kepada penguasa kaum muslimin. Ini adalah ciri yang jelas yang dimiliki Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sehingga seperti pemerintahan yang ada di negeri ini pun, Ahlus Sunnah wal Jamaah memandang bahwa kita harus taat kepada apa yang menjadi peraturan dari para penguasa, tentunya ketaatan dalam kebaikan. Berbeda dengan Ahlul Bid'ah yang mereka punya amir-amir di kalangan mereka sendiri. Mereka punya struktur organisasi tersembunyi sendiri. Ada gubernur, ada bupati, ada menteri-menteri sendiri di kalangan mereka. Yang ini sebenarnya merupakan bentuk pemberontakan kepada para penguasa. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak melakukan seperti itu. Mereka melanjutkan dakwah mereka dengan taat kepada penguasa. Sehingga mereka tidak terjatuh dalam hizbiyah, tidak terjatuh dalam barisan kelompok-kelompok Ahlul Bid'ah. Syekh Khalid menyebutkan contoh apa yang terjadi di Mamlakah Arabiyah Saudiyah, di kerajaan Saudi Arabia, bahwa di sana ada juga kepemimpinan-kepemimpinan di lain selain kepemimpinan yang sah. Di masjid ada amirnya, di satu kampung ada amir mereka. Padahal kepemimpinan Saudi Arabia adalah kepemimpinan yang sah menurut syariat insyaallah ta'ala. Beliau pernah bertanya permasalahan ini kepada Syekh Hamad Al-Ansari rahimahullahu ta'ala. Pada saat keluar dari Masjid Nabawi
Beliau bertanya, apa hukumnya ya Syekh keberadaan para amir selain raja dari kerajaan Saudi pada saat itu? Apa hukum amir-amir yang ada di jamaah-jamaah itu? Maka Syekh Ahmad Al-Ansari menjawab dengan perkataan yang tegas, sebagaimana pada saat keluar orang yang memunculkan dirinya sebagai khalifah, padahal sudah ada raja, sudah ada khalifah yang sudah dibaiat. Syekh Ahmad mengatakan, yuqtalul akhiru minhuma, harus dibunuh orang kedua dari mereka. Ketika sudah ada amir, kemudian sebagian kelompok, sebagian orang membentuk amir lagi, itu merupakan bentuk pemberontakan kepada penguasa yang sah. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak demikian. Ahlus Sunnah wal Jamaah jelas prinsip mereka. Mereka melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan perintah Rasulullah alaihi salatu wassalam untuk tetap mendengar dan taat kepada penguasa selama mereka tidak memerintahkan ke dalam satu perkara yang merupakan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. لذلك كان أهل السنة والجماعة من منهجهم أنهم على طريقة واحدة وثابتون على طريقة واحدة، وهذا من الوضوح في المنهج، لا يتلونون، فإن التلون كما نص أهل العلم وكما نص السلف الصالح من علامات أهل البدع. التلون في الدين والتنقل في الدين بين مذهب إلى آخر، يتنقل بين الأهواء، لا يقر له قرار ولا يستقر في مذهب، هذا من علامات أهل البدع. تجد أنه هنا يوما وهناك أيام وهناك أيام يتنقل بين الأهواء، لأنه لم يطلب الحق على وجهه ولم يبحث عن الحق بالطرق الشرعية، ولم يرد قلبه إخلاصا وصدقا ومحبة أن يذهب إلى الحق ويبحث عنه، وإلا فإن الله عز وجل لن يخيب أمله إن كان يريد الحق صدقا ويريد الهداية صدقا. أما هؤلاء أهل الأهواء وأهل البدع فإن السلف ذموهم لأنهم من علاماتهم البارزة أنهم يتلونون في الدين. فظهر من هذا أن أهل السنة يجب عليهم أن يكونوا واضحين في منهجهم وعقيدتهم، لا يتلونون ولا يتنقلون بين الأهواء. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث ابن عمر في صحيح مسلم قال: مثل المنافق في أمتي كمثل الشاة العائرة بين غنمين، تصير إلى هذه مرة وإلى هذه مرة، لا تدري أيها تتبع. تصير إلى هذه مرة وإلى هذه مرة، لا تدري أيها تتبع. المنافق وأهل البدع كثير منهم منافقون، مثلهم مثل الشاة العائرة، الشاة الضائعة، الغنم الضائعة، تصير إلى هذا القطيع مرة ثم تصير إلى ذاك القطيع مرة، وهكذا تتنقل بين القطعان، مرة هنا مرة هنا، لا تدري أيها تتبع. هكذا حال أهل البدع وحال المنافقين. لذلك يقول حذيفة رضي الله تعالى عنه: إن الضلالة حق الضلالة أن تعرف ما كنت تنكر وأن تنكر ما كنت تعرف. الضلالة التي هي ضلالة بحق أن تكون من أهل السنة ثم تنحرف عنهم وتتنقل بين الأهواء، فبعد أن كنت ترى أن أهل السنة والمنهج السلفي هو الحق تنتقل وتزيغ مع أهل البدع، فترى بعد ذلك الضلال، فترى بعد ذلك الحق الذي هو المنهج السني فهو تراه ضلالة، وترى الضلالة التي هي الابتداع تراها سنة. فقال: إن الضلالة حق الضلالة أن تعرف ما كنت تنكر من الأهواء والبدع، وأن تنكر السنة ما كنت تعرف من السنة، أن تنكر ما كنت تعرف من سنة النبي صلى الله عليه وسلم ومن المنهج السلفي. لذلك عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى يقول: لا تجعل دينك غرضا للخصومات، لا تجعل دينك غرضا أو عرضا للخصومات، فمن جعل دينه عرضا للخصومات أكثر التنقل. الذي يجعل دينه يناظر ويجادل ويحب المجادلة ويحب النقاش هنا وهنا وهنا،
فهذا يتنقل بين الأهواء. فدينك أنت فيه على يقين، ودينك تعتقده بيقين، لا تتنقل بين الأهواء. فإن جعلت دينك عرضة للمناقشين وللمناظرين من أهل الأهواء فتسلطهم عليك، فهذا يكثر عنده التنقل. لذلك جاء أبو جويرية أحد المرجئة إلى الإمام مالك رحمه الله تعالى فقال: يا إمام أو يا مالك، أريد أن أناظرك. فقال له الإمام مالك: إذا غلبتك تصير إلي؟ قال: نعم. قال: إذا غلبتني أصير إليك؟ قال: نعم. قال: فاذهب إلى شاك غيري فناقشه في دينه، فإني لست بشاك من ديني. فبين أن الشك من علامات أهل البدع، أما أهل السنة فليسوا بشك في عقيدتهم وفي منهجهم. ويقول إبراهيم النخعي رحمه الله تعالى: كانوا يرون التلون في الدين من شك القلوب في الله. كانوا يرون التلون في الدين من شك القلوب في الله. فيجب على السني ألا يتلون في دينه، فإن التلون من علامات أهل البدع والضلال. Demikian juga termasuk manhaj salaf, di antara yang menunjukkan bahwa seorang salafi adalah jelas prinsipnya. Mereka selalu akan berpegang teguh dengan satu prinsip, tidak berubah-ubah, tidak berpindah dari satu prinsip ke prinsip yang lainnya. Tidak sebagaimana ahlul bid'ah yang mereka berubah-ubah, berpindah-pindah kelompok. Hari ini ikut kepada satu kelompok, besok, lusa berpindah di kelompok yang lainnya. Itu terjadi pada mereka karena memang mereka tidak memiliki prinsip yang jelas dalam hati mereka. Ahlus sunnah wal jamaah tidak demikian. Tetap kokoh di atas satu prinsip dan dia berpegang teguh dengannya, tidak berpindah darinya. Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu meriwayatkan dari Rasul alaihi salatu wassalam, dan hadis ini ada dalam Sahih Muslim, bahwa Rasulullah alaihi salatu wassalam mengatakan perumpamaan seorang munafik adalah seperti kambing yang bingung. Sesekali dia ikut satu kelompok, kemudian di kali lain dia ikut kelompok yang lainnya. Kambing yang bingung, dia termasuk kelompok yang mana, dia bingung. Dia ikut gerombolan ini, kemudian dia berpindah berjalan menuju kelompok yang lain. Itu perumpamaan orang munafik, itu perumpamaan ahlul bid'ah, itu perumpamaan orang yang mengikuti hawa nafsunya. Hudzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu mengatakan, sesungguhnya yang dikatakan kesesatan sebenarnya adalah ketika engkau menganggap baik apa yang tadinya engkau anggap jelek, dan engkau menganggap jelek apa yang tadinya engkau anggap sebagai suatu hal yang baik. Apa yang telah kita ketahui bahwa itu adalah hal yang baik, sunnah, mengikuti para salafus saleh, mengikuti bimbingan hadis-hadis Rasul alaihi salatu wassalam. Kita menjauhkan diri dari bid'ah, kita membenci dari bid'ah. Ini suatu hal yang telah kita ketahui. Di sisi lain kita telah mengingkari, kita telah membenci bid'ah dengan berbagai macam jenisnya. Maka merupakan satu hal yang menunjukkan bahwa pada diri seseorang ada kesesatan yang nyata padanya ketika dia mengingkari apa yang telah dia ketahui dan kemudian ikut bergabung dengan apa yang tadinya dia ingkari. Ini menunjukkan bahwa orang itu adalah orang yang sesat. Maka ketika kita telah tahu bahwa manhaj salaf adalah manhaj yang benar, akidah salafiyah adalah akidah yang benar, kita harus berpegang teguh dengan hal ini. Jangan sampai kemudian
berpindah mengikuti kelompok-kelompok ahlul bid'ah. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala memberikan nasihat kepada kita. Beliau mengatakan, jangan engkau jadikan agamamu sebagai sasaran perdebatan. Karena siapa yang melakukan hal itu, maka dia akan banyak berpindah. Jangan kemudian karena percaya diri menantang debat semua orang ahlul bid'ah. Debat dengan seorang Asy'ari, debat dengan orang Mu'tazilah, debat dengan si fulan, si alan dari orang-orang ahlul bid'ah. Wal iyadu billah, orang yang seperti itu akan tergelincir hatinya sehingga kemudian dia akan berpindah dari sunni, dari salafi menjadi ahlul bid'ah. Disebutkan dalam riwayat, ada seorang khawarij yang bernama Abul Juwairiyah datang kepada Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Dengan kelantangannya kemudian dia mengatakan, wahai Malik, aku ingin berdebat denganmu. Maka Imam Malik menjawab, apakah kalau aku bisa mengalahkanmu, engkau akan mengikuti pendapatku? Engkau akan ikut kepada prinsipku? Ya, jawabannya. Apakah kalau aku kalah, kata Imam Malik, kemudian aku harus ikut kepada prinsipmu? Tentu, kata dia, demikian. Maka kemudian Imam Malik rahimahullahu ta'ala mengatakan, kalau begitu pergilah kepada seekor kambing yang bingung, berdebatlah dengannya, ajaklah dia ke dalam agamamu. Imam Malik rahimahullahu ta'ala, kita mengetahui tingkat betapa tingginya ilmu beliau, tetapi beliau tidak melayani perdebatan dengan seorang khawarij yang tentunya jahil. Ibrahim An-Nakhai rahimahullahu ta'ala mengatakan, dahulu mereka, para sahabat dan para tabi'in, memandang bahwa orang yang berubah-ubah dalam agamanya itu disebabkan karena dalam hati mereka ada keraguan tentang Allah subhanahu wa ta'ala. Karena kalau seandainya dia betul-betul kuat keyakinannya kepada Allah subhanahu wa ta'ala, maka dia akan berpindah dari satu prinsip yang telah dia ketahui, dan itu diambil dari Al-Quran dan Sunnah, yang itu merupakan wahyu dari Allah subhanahu wa ta'ala, kemudian dia berpindah meninggalkannya, mengikuti prinsip-prinsip ahlul ahwa, orang-orang ahlul bid'ah. Tidak akan dilakukan yang seperti itu kecuali oleh orang yang dalam hatinya terdapat banyak keraguan tentang Allah subhanahu wa ta'ala. إذن عدم الوضوح من منهج ومن طريقة أهل البدع. أما أهل السنة السلفيين فإنهم واضحون غاية الوضوح. وقد ذكر أهل العلم أيضا من الأدلة أو من الأشياء التي توضح طريقة أهل البدع في تدينهم وفي عقيدتهم وفي تعاملهم أنهم غير واضحين في منهجهم، وأنهم غير ظاهرين في اعتقادهم. لذلك يقول الإمام مفضل بن مهلهل رحمه الله تعالى من علماء السلف، يقول: لو أن أهل البدع جاءوك أول ما دخلوا في مجلسك يقرؤون بدعة أو يذكرون بدعة لهجرتهم وطردتهم، ولكنهم يأتون أول ما يأتون بحديث السنة ويقرؤون في السنة، ثم إذا تمكنوا بعد ذلك ألقوا من بدعهم ما يشاءون، فمتى تخرج منهم البدعة أو متى تخرج من قلبك البدعة؟ هذه طريقتهم. أول ما يأتي وهو في قرارة نفسه من أهل الأهواء ويريد إفساد أهل السنة، يأتي ويدخل فيهم
ويلقي عليهم أحاديث السنة ويلقي عليهم العلم حتى إذا تمكن فيهم، فإذا تمكن وأخذ مكانة عندهم ألقى بعد ذلك شبهه وهواه وفرق ومزق أهل السنة. هذه هي طريقة أهل البدع، دائما يحاولون الدخول. وكما شبههم الإمام البربهاري رحمه الله قال: أهل البدع مثل العقارب يدفنون رؤوسهم ويخرجون أذنابهم التي يلدغون بها. مثل العقرب، العقرب تدفن جسمها ورأسها وتخرج ذنبها حتى تطعن أو تقرص به الإنسان. فهكذا أهل البدع حالهم مثل حال هذه العقارب التي تتخفى حتى إذا تمكنت لدغت ونشرت بدعتها ونشرت ضلالها بين أهل السنة والجماعة. وهنا أثر عظيم أيضا للإمام أبي زرعة رحمه الله تعالى يقول: هؤلاء المتكلمون أو أهل الأهواء جميعا لا تكونوا منهم بسبيل، يعني لا تمكنوهم منكم، بل كونوا على حذر منهم وعلى تحذير منهم. قال: فإن آخر أمرهم يرجع إلى شيء مكشوف ينكشفون عنه، يعني مصيرهم وحالهم وخاتمتهم أنهم يظهرون أنهم من أهل الأهواء والبدع. قد يتخفى سنة سنتين، يقول: وإنما يتموه أمرهم سنتين ثم ينكشف، فلا أرى لأحد أن يناضل عن أحد من هؤلاء، فإنهم إن تهتكوا يوما قيل لهذا المناضل أنت من أصحابه، وإن طلب يوما طلب هذا به، لا ينبغي لمن يعقل أن يمدح هؤلاء. يعني أنك هؤلاء الذين يدخلون من أهل الأهواء ويخفي أمره الإنسان الذي أنت فيه منه في شك وفي عقيدته في شك، هذا لا تمدحه مباشرة ولا تظهره ولا تبرزه، بل أعطه مهلة وانتظر هل يظهر، خاصة ممن يرجع من الهوى ويتوب إلى السنة. هذا يمهل حتى ينظر في أمره وفي حاله، فإنه قد ينكشف بعد ذلك. فإذا انكشف وظهر أنه من أعداء السنة وأنه دخل مكيدة في أهل السنة لإفسادهم، فإنك أنت أيها الذي أثنيت عليه سابقا فإنك ستلام على هذا الأمر، وستلام على هذا الثناء العاطف له، لأنه لم تمهله ولم تتمهل فيه ولم تنتظر حتى يظهر أمره ويبرز أمره. ومثله قصة صبيغ التي سبق أن ذكرناها، أمهله الخليفة سنة مع أنه أظهر التوبة، لكن سنة وهم يرجونه. وذلك وردت آثار عن الإمام أحمد أنه يقول: انتظر المبتدع الذي يتوب، قال: ينظر سنة وسنتين، ينتظر في أمره. طبعا ليس هنا المقصود التقييد سنة أو سنتين، وإنما المقصود حتى يتبين أمره ويظهر أنه حسن سيرته وحسنت سنيته ورجع إلى أهل السنة والجماعة. لذلك يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله عن المتكلمين، يقول: قد ينصر المتكلمون قولا تارة ثم ينتقلون فينتصرون إلى القول الآخر تارة، يعني مرة يرجحون هذا ومرة يرجحون القول الآخر، يتنقلون بين الأهواء. قال: فلا يثبتون على دين واحد وتغلب عليهم الشكوك. هذه علامة من علامات أهل البدع، يعيشون في حيرة وتغلب عليهم الشكوك. ثم قال رحمه الله: فهذه عادة الله في من أعرض عن الكتاب والسنة. الذي يعرض عن الكتاب والسنة فإن عادة الله فيه أن يجعله في حيرة وأن يجعله في دينه في شك، ويتنقل بين الأهواء وبين أهل الأهواء، ويتنقل في البدع من بدعة إلى أختها ومن مصيبة إلى مصيبة أعظم. فإن الله عز وجل يقول: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. فهذه من عقوبة أهل البدع، من عقوبة الابتداع، أنك إن انغمست في الابتداع فإن الله يزيدك زيغا على زيغ، لأنك لا تريد الحق، فتتنقل بين الأهواء وبين البدع من عظيم إلى أعظم ومن مصيبة إلى أكبر حتى تهلك هلاكا بينا. Maka demikian tadi salah satu ciri
seorang ahlu sunnah wal jamaah bahwa dia jelas prinsipnya. Demikian juga ikhwani fillah rahimani wa rahimakumullah, bahwa ahlul bid'ah sebagai lawan dari ahlus sunnah wal jamaah, mereka adalah orang-orang yang tidak jelas prinsipnya, tidak jelas manhaj mereka, tidak berani berterus terang dengan apa yang mereka miliki. Maka dalam hal ini kita harus berhati-hati dari mereka. Seorang ulama salaf yang bernama Al-Mufaddal Ibn Al-Muhallil rahimahullahu ta'ala mengatakan, kalau seandainya ahlul bid'ah datang kepadamu dengan langsung mengemukakan bantahan-bantahan mereka, bid'ah-bid'ah mereka, niscaya dengan mudah kamu akan usir mereka, kamu akan tolak mereka. Tetapi ketahuilah bahwa mereka itu pada saat pertama-tama datang kepada kalian, mereka akan membawakan ayat, akan membawakan hadis dari Rasul alaihi salatu wassalam. Sehingga kemudian kalau engkau terima dari mereka, setelah itu mereka akan menyusupkan bid'ah-bid'ah mereka. Sementara ketika kita sudah mendengarkan kepadanya, maka apa yang dia sampaikan itu akan masuk ke dalam hati kita. Dan waliyadzubillah, ketika sudah masuk ke dalam hati, bercokol padanya, kapan engkau bisa keluar darinya? Demikian memang salah satu cara mereka ahlul bid'ah menyebarkan racun-racun mereka di kalangan ahlus sunnah wal jamaah. Pertama-tama menampakkan kebaikan, pertama-tama menampakkan kesamaan dengan kita, kemudian dari situ mereka menggiring siapa yang mereka dapat giring untuk mengikuti bid'ah-bid'ah mereka. Sehingga Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala menyebutkan bahwa ahlul bid'ah itu seperti kalajengking. Ia menyembunyikan badannya dan membiarkan ekornya yang di situ ada racunnya tetap di atas tanah. Sehingga ketika orang lewat tidak perhatian dengannya, mendekat ke ekornya, bahkan mungkin menyentuhnya, maka dia dengan kuat akan segera menancapkan racunnya pada orang tersebut. Seperti itulah ahlul bid'ah. Menyembunyikan apa yang sebenarnya ada dalam hati mereka. Apa yang mereka pegangi. Menampakkan suatu hal yang samar. Seolah-olah sama dengan ahlus sunnah wal jamaah. Tapi begitu mereka sudah merasa bisa menguasai seorang sunni, seorang salafi, pada saat itulah dia akan menyebarkan racun-racunnya, membawa orang yang lemah ini ke dalam bid'ah mereka. Sehingga Imam Abu Zur'ah rahimahullahu ta'ala menasihatkan kepada kita, jangan sekali-kali kalian memberikan kesempatan kepada mereka ahlul bid'ah. Jangan sekali-kali engkau memberikan pujian kepada mereka. Karena lambat laun mereka itu akan ketahuan kejelekan dan borok-boroknya. Mungkin 1 tahun, mungkin 2 tahun. Maka jangan sekali-kali memberikan kesempatan kepada mereka. Jangan sekali-kali memuji mereka. Jangan sekali-kali membela mereka. Karena kalau kemudian terungkap kejelekan mereka, maka kemudian orang akan bilang bahwa suatu hari engkau telah membela mereka, engkau telah memuji mereka. Yang ketika seperti itu tidak ada lagi sanggahan yang bisa kita ucapkan. Maka
Tunggu kejelasan tentang mereka, orang-orang ahlul bid'ah yang mungkin belum jelas. Setahun atau 2 tahun, atau mungkin sebagian butuh waktu yang lebih, pasti akan tersingkap. Pasti akan terungkap kejelekan-kejelekan mereka. Sebagaimana kisah Sobiq di zaman Umar bin Khattab tadi. Umar usir dia dari Madinah. Umar perintahkan kaum muslimin untuk menghajarnya sampai 1 tahun. Sehingga kemudian Imam Ahmad mengatakan, seorang ahlul bid'ah yang bertaubat, maka dia diberi tenggang waktu 1 tahun. Masa penantian untuk menunjukkan apakah betul taubatnya atau tidak. Dan kemudian ketika ternyata dalam kurun waktu 1 tahun itu dia kembali menjadi orang yang baik, maka baru setelah itu dia diperlakukan sebagaimana seorang ahlus sunnah wal jamaah. Tapi tentunya untuk penentuan waktu 1 atau 2 tahun ini dikembalikan kepada keadaan yang bersangkutan. Ini bukanlah waktu mati, artinya bukanlah suatu waktu yang ditentukan, tidak boleh dirubah-rubah. Ibnu Taimiyah rahimahullahu ta'ala juga mengatakan bahwa mereka ahlul bid'ah itu, orang-orang ahlul kalam, orang-orang filsafat, suatu kali, sesekali dia mungkin akan mendukung satu pendapat, menyebarluaskannya, tetapi di saat yang lain dia akan mendukung, mempropagandakan pendapat-pendapat yang lain. Maka seperti itu tidak lain adalah karena sebab keraguan-raguan yang ada pada diri mereka. Dan ini kata Syekhul Islam merupakan sunnatullah, kebiasaan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bagi mereka ahlul bid'ah, bahwa mereka itu selalu dalam keraguan. Mereka akan berpindah dari satu musibah kepada musibah yang lebih besar, dari satu permasalahan, dari satu kesulitan menuju kesulitan yang lainnya. Dan itu memang hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, falamma zaghu azaghallahu qulubahum, maka ketika mereka menyimpang, maka Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan hati mereka menyimpang. Ini merupakan hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka ahlul bid'ah, kepada mereka orang-orang yang mengikuti hawa nafsu, kepada mereka orang yang tidak mau tunduk kepada wahyu Al-Quran maupun sunnah Rasul alaihi salatu wassalam. بل إن أهل الأهواء من علاماتهم أو من طرقهم في إضلال الناس أنهم يدخلون في أهل السنة كما قلنا ويلبسون على أهل السنة فيظنون أنهم من أهل السنة، ثم يدخلون فيلقون شبههم وأهواءهم. وهذه كما فعل بولس اليهودي لما دخل في الديانة النصرانية فحرفها ونقلها وغيرها من كونها ديانة عيسى إلى أن حرفها حتى عبدوا عيسى عليه الصلاة والسلام وجعلوا عقيدة التثليث وغير ذلك بسبب دخول هذا اليهودي الذي لبس لباس النصرانية ولبس لباس المسيحية، فدخل في المسيحية فأفسدها وحرفها. وكما دخل ابن سبأ اليهودي الرافضي على المسلمين ثم أظهر أنه من المسلمين فلبس على بعض الناس حتى ادعوا الألوهية لعلي رضي الله تعالى عنه، فكانوا يأتون إلى علي فيقولون له أنت فيقول من أنا فيقولون أنت الله. فأمر علي رضي الله تعالى عنه بالأخاديد فخدت الحفر التي من نار فألقاهم في هذه النار فقتلهم وأحرقهم.
وكان الصحابة رضوان الله تعالى عليهم مجمعون على وجوب قتل هؤلاء السبائية الذين أظهروا ألوهية علي، لكن وقع الخلاف فيما بينهم في طريقة قتلهم، فأنكر بعض الصحابة اجتهاد علي في تحريقهم، ورأى علي أنه يجب عليه تحريقهم فحرقهم بالنار. لكن الشاهد أن هؤلاء يدخلون على المسلمين ويدخلون على أهل السنة ويدخلون على السلفيين حتى يضلوهم ويحرفوهم عن منهجهم وعن عقيدتهم. لذلك يقول الإمام السجزي رحمه الله أحد أئمة السلف، له كتب في الرد على الأشعرية وغيرها، يقول: وإما أن يكون من القوم، أي أن هذا الرجل من أهل البدع فيتظاهر بمخالفتهم، يأتي يدخل بين أهل السنة ويتظاهر أنه يرد على الحزبيين وأنه يرد على أهل البدع، لكنه في حقيقة الأمر منهم، فيتظاهر بمخالفتهم ليدلس قولهم فيما يقولونه فيقبل منه أو يحسن قبيحهم، يعني يحاول إدخال أقوال أهل البدع بين أهل السنة، أو يحاول على أقل الأحوال أن يحسن صورة أهل البدع ويخفف في الخلاف بين أهل السنة وأهل البدع، من أمثال الذين يميعون عقيدة أهل السنة ومنهج أهل السنة في التعامل مع أهل البدع، فيتابع عليه ظنا أنه مخالف لهم. فكثيرا ما يتم على أهل السنة مثل هذا. هذا الإمام السجزي مع أنه من علماء القرن الثالث للهجرة يقول: وكثيرا ما يتم على أهل السنة مثل هذا التصرفات. كثيرا ما يدخل أهل البدع في أهل السنة بصورة السنة ثم يضرون أهل السنة غاية الضرر. فعلى الإنسان أن من رام النجاة من هؤلاء، يقول أيضا: من رام النجاة من هؤلاء الذي يريد النجاة والسلامة من الأهواء فليكن ميزانه الكتاب والأثر في كل ما يسمع ويرى، فإن كان عالما بهما عرضه عليهما، وإلا اتبع السلف الصالح. ولا يقبل من أحد، أي أنه أولا يجعل المناط والمرجع عند التنازع الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح. ولا يقبل من أحد قولا إلا طالبه على صحته بآية محكمة أو سنة ثابتة أو قول صحابي من طريق صحيح. وهذه من علامات أهل السنة أنهم يتحرون الدليل ويسألون دائما: ما الدليل على كذا؟ ما الدليل على كذا؟ إن جاءهم قول من الأقوال قال: ما الدليل على كذا؟ وما الدليل على كذا؟ فهذه من علامات أهل السنة والجماعة أنهم دائما يتحرون عن الدليل. ثم قال: وليحذر تصانيف من تغير حالهم فإن فيها العقارب وربما تعذر الترياق. وهذا من أعظم الأمثلة. هؤلاء الذين تغير حالهم فإن كتبهم وتصانيفهم، أهل الأهواء والمبتدعة، كتبهم وتصانيفهم مثل العقارب وفيها عقارب، فربما لدغتك، فيقول: وربما تعذر الترياق، أي ربما لم تستطع أن تجد علاجا لهذه اللدغة أو لهذه الشبهة التي وقرت في قلبك. وهذا حال أهل البدع والأهواء في واقعنا وفي ما نعيشه وفي عصرنا. تأتي ترى كثيرا منهم يدخل يريد أن يبرز في السنة ويدخل ويتكلم في السنة، ثم ما يأتي سنة أو سنتين إلا وتجد أنه انقلب ضد أهل السنة، وتجد أنه يحذر منهم ويحذر من العلماء بعدما كان يثني على علمائنا، وتجده في مجالسه يثني على الشيخ بن باز وعلى الشيخ الألباني، ويثني على الشيخ ربيع المدخلي، ويثني على الشيخ مقبل. ثم بعد أيام، سنة وسنتين، لما يدخل في السنة ويتمكن وينتشر له كشريط أو شريطان، ثم بعد ذلك يظهر بصورة العدو اللدود لأهل السنة فيحاربهم غاية الحرب، مثل ما حصل لأبي حسن المأربي أو غيره، مثل ما حصل لفالح الحربي أو فوزي الأثري أو غيره من هؤلاء الذين انحرفوا وانقلبوا على أهل السنة فأصبحوا أعداء الإداء لأهل السنة والجماعة. فيحذر من هذا الصنف ويتنبه لهذا الصنف، فإنهم ضرر خطير وكبير على أهل السنة والجماعة. فهذه كلها الأدلة التي ذكرناها دلالات واضحة
على أن أهل السنة عندهم وضوح في المنهج ويعيشون على وضوح في المنهج، فمنهجهم ليله كنهاره، يعيشون ويتدينون بالمحجة البيضاء وقلوبهم نور، ويعيشون في نور ويتدينون بالنور، نور الكتاب ونور سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فينبغي أن نكون على هذا المنوال، وينبغي أن نعيش على هذه الطريقة، ويكون منهجنا واضحا وتديننا واضحا وسلفيتنا واضحة. وبهذا يتبين أهمية الوضوح في المنهج السلفي، وأهمية أن يكون السلفي واضحا في عقيدته وتدينه ومنهجه. نسأل الله عز وجل العظيم أن يجعلنا من الواضحين في معتقد أهل السنة والجماعة، ومن الثابتين عليه إلى أن نلقاه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم. Ikhwani fi din rahimani wa rahimakumullah. Afwan, maaf karena tadi saya salah dengar, sehingga ketika Imam Malik menjawab Abul Juwairiyah tadi, ya, tadi saya dengar, ya, pergilah ke syat, kambing, tapi ternyata yang betul adalah syakin ghairi. Pergilah engkau kepada orang yang masih ada keraguan padanya selainku. Bukan pergilah kepada kambing, tapi syakin, ya, dengan kaf. Dan saya mohon maaf karena kesalahan penerjemahan ini. Baik ikhwas sekalian rahimani wa rahimakumullah. Sebagaimana telah diulang-ulang bahwa ahli sunnah wal jamaah jelas prinsipnya, jelas manhajnya, dan harus berhati-hati dari orang-orang yang berusaha untuk masuk ke dalam barisan ini dengan tujuan untuk merusak dari dalam. Sebagaimana orang-orang Nasara telah dirusak oleh adanya seorang Yahudi yang masuk ke dalam mereka, sehingga orang ini kemudian membuat ulah, sampai kemudian tercetuslah akidah keyakinan Trinitas, menyembah 3 Tuhan di kalangan mereka. Itu adalah karena ulah seorang yang menyusup masuk ke dalam barisan orang-orang Nasara dari mereka orang-orang Yahudi. Dalam Islam pun juga demikian. Ibnu Saba al-Yahudi, yang ia menampakkan keislaman, masuk ke dalam agama Islam, dan kemudian diterima oleh sebagian orang yang ada di zaman itu, diperlakukan sebagaimana kaum muslimin, tetapi kemudian dia menyebarkan kesesatan-kesesatannya, sampai-sampai dia kemudian mengakui mempertuhankan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu. Sampai-sampai kelompok Sabaiyah ini pada saat itu datang kepada Ali bin Abi Thalib dan mengatakan, engkau. Ali bertanya kepada mereka, siapa aku? Apa yang kalian maksud dengan kata engkau? Maka kemudian mereka menjawab, engkau adalah Allah. Wal'iyadu billah. Maka Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu, yang tahu kesalahan akidah mereka, karena mereka mempertuhankan dirinya, memerintahkan untuk digali parit yang luas, kemudian dinyalakan api kepadanya. Kemudian dia memerintahkan agar orang-orang Sabaiyah yang mempertuhankan dia tadi dimasukkan ke dalam parit yang sudah menyala-nyala api padanya, sehingga mereka dibakar. Matilah mereka, binasalah mereka, walhamdulillah. Salafus saleh bersepakat akan masalah halalnya darah mereka Sabaiyah, bahwa mereka itu sudah pantas untuk dibunuh, dibinasakan, dienyahkan dari muka bumi ini. Meskipun mereka berbeda pendapat tentang cara pembunuhan yang diterapkan kepada mereka. Sehingga sebagian sahabat yang mengingkari Ali bin Abi Thalib yang membinasakan mereka dengan cara membakar.
Tapi mereka semua sepakat bahwa orang yang sudah menyimpang jauh seperti ini berhak dan pantas untuk dibunuh, dibuang dari muka bumi ini. As-Sijzi rahimahullah ta'ala seorang ulama dari para salafus salih yang dia hidup di abad ketiga Hijriah, memberitahukan kepada kita, mungkin akan ada seorang dari ahlul bid'ah yang menampakkan sunnah. Karena adanya satu tujuan dia menampakkan sunnah, tapi kemudian setelah dia merasa kuat di dalamnya, sudah mendapatkan pengikut, dikagumi oleh sebagian orang, dia kembali akan menyebarkan bid'ah-bid'ahnya. Dan kemudian As-Sijzi rahimahullah ta'ala mengatakan, menegaskan bahwa permasalahan seperti ini banyak sudah terjadi di kalangan ahlus sunnah wal jamaah. Datang, masuk ke dalam barisan mereka orang yang menipu, padahal sebenarnya dia adalah ahlul bid'ah. Dia menipu, menampakkan termasuk sunnah. Kemudian dengan itu dia bermaksud membawa orang-orang yang lemah hatinya, lemah ilmunya dari kalangan ahlus sunnah wal jamaah keluar dari ahlus sunnah wal jamaah dalam keadaan mereka tidak menyadari. Maka ikhwah sekalian rahimani wa rahimakumullah, kita harus berhati-hati dari kelompok yang seperti ini. Semestinya kita menjadikan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah alaihi salatu wassalam sebagai timbangan, barometer ukuran untuk menimbang mengukur setiap perkataan siapapun dia. Jangan kita tertipu dengan perkataan-perkataan manusia, perkataan-perkataan orang, tapi jadikan Alkitab was Sunnah sebagai barometer yang akan membimbing kita. Karena ketika kita menjadikan prinsip ini sebagai prinsip dasar kita, maka kemudian kita tidak akan mudah tertipu dengan orang-orang yang suka menipu dengan cara-cara seperti tadi. Karena orang yang memang datang masuk ke dalam salafiyah, masuk ke barisan ahlus sunnah wal jamaah dengan maksud yang jelek tadi, sebentar kemudian 1 atau 2 tahun akan terkuak kedoknya, terbuka aibnya. Dan As-Sijzi rahimahullah ta'ala mengatakan juga, masih lanjutan perkataan tadi, bahwa pada buku-buku mereka, orang-orang yang sejenis ini, orang-orang yang masuk ke dalam barisan sunnah, padahal dia sebenarnya adalah ahlul bid'ah, banyak racun yang ditanamkan padanya, yang barangkali sulit bagi orang untuk mendapatkan obatnya, bahkan mungkin tidak didapatkan obatnya. Maka seperti Abul Hasan Al-Ma'ribi, Fauzi Al-Athari dan Fali Al-Harbi, disebutkan demikian oleh Syekh Khalid, termasuk dalam kelompok orang-orang yang seperti ini, wal'iyadzubillah, menyusup ke dalam barisan ahlus sunnah wal jamaah untuk kemudian membawa keluar, menyesatkan orang dari dalam. Maka semestinya kita berhati-hati dari kelompok orang-orang yang seperti ini, yang keberadaan mereka merupakan satu maudaratan bagi ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah jelas manhajnya, jelas prinsipnya, mengambil dasar agama mereka dari Al-Quran dan Sunnah dan prinsip para salaful ummah. Maka dengan demikian jelaslah bahwa kejelasan prinsip, kejelasan manhaj ini merupakan satu masalah yang penting untuk kita ketahui dan kita amalkan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah kepada kita agar kita menjadi orang-orang yang termasuk dalam barisan Ahlus Sunnah wal Jamaah, mendapatkan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala dalam setiap permasalahan yang kita lakukan, setiap permasalahan yang datang kepada kita. Ya Allah, nampakkanlah kebenaran merupakan kebenaran bagi kami sehingga kita bisa mengikutinya, dan nampakkanlah kebatilan sebagai suatu kebatilan di hadapan kami sehingga kita bisa menghindarkan diri darinya. Semoga Allah Subhanahu wa taala
menjawab dan mengamini, mengabulkan permintaan kita. Dan jazakumullahu khairan ikhwah sekalian yang telah mendengarkan dengan baik apa yang disampaikan oleh Syekh Khalid. Dan Syekh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali hafizahullah ta'ala mewasiatkan, memerintahkan kepada Syekh Khalid untuk menyampaikan salamnya kepada antum semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.